Āe, koia nei te tino hiahia o tēnei kapa. Kua kiki i tēnei wā tae noa ki te mutunga, kei runga noa, kei runga noa ngā hoi o tēnei. E tino harikoa ana tēnei kapa. Tae tuarua mai ko Toa Waka Ama, tae ā tuatoru mai ki tērā taha o, o tēnei o Karapiro, ko te rōpū o Portage Inmates. Kei te whakawhiti tonu ngā rōpū i tēnei o ngā whakataetae. Tērā pea ko Te Aurere Waka Ama tērā i roto i te rārangi tuatoru, tērā pea kāre rātou i i eke, engari rā. I tēnei wā, kite noa mātou i tēnei, te kaha o tēnei o ngā toa, ā, Uglies nō roto o Portage Crossing, titiro ki tēnā. Māeneene ana te wai, e rere pai ana te waka, ā, tae noa ki te mutunga, ka hiki i aua hoi i roto i te hari me te koa. Yeah, they're a pretty happy bunch. There's nothing ugly about the power, nothing ugly about the strength, nothing, nothing ugly about the technique, nothing ugly about a gold medal. Definitely nothing ugly about a gold medal. A gold medal is what a lot of them come to get. And the Uglies have taken this section. A lot of hard training and a lot of hard work has gone into this. And here they are, the Uglies, the Open 23 men's W6 1500 metre winners. Anō nei ko ngā Uglies nō roto o Portage Crossing. Uglies, the, these boys are the Open 23 W6 1500 metre finalists. They are the winners, actually. They are the winners of this section for the 2009 Waka Ama Nationals 2009. We'll see you after the break. Āe, anei ngā Uglies e te iwi, koira te tīma i tuatahi mai i tērā o ngā taumata ki ngā taitama tāne i raro iho i te 23 tau. Āe, e te iwi, tuatahi ko ngā Uglies, tuarua ko Nohorua, ko Toa Waka Ama tērā nō Porirua, tuatoru Portage Inmates nō Portage Crossing anō. Ā, e te iwi anei ngā waka e whakarārangi haere nei, koinei tētehi whakataetae waka taurua mō ngā wāhine āhua kuia nei. Ā, kei reira rātou e whakatika ana a Rauka Diamonds nō te rohe o Tāmaki Makaurau, Ara Tuarua, Drop Dead Gorgeous nō Horouta Wakahoe nō Te Ūranga o te Rā, Taniwha Kare Cruisers i te ara tuatoru Nō tērā karapu anō o Taniwha o roto o Tāmaki Makaurau, Muriwhenua nō Te Tai Tokerau, a Te Aurere rāua ko Ruamatā, Senior Master Women, he tīma kohikohinga kaihoe nō roto o Te Puku o Te Ika, Double Trouble nō Te Tai Tokerau. Āe, tautoko ana au i tērā kōrero, Drop Dead Gorgeous nō Te Ūranga o Te Rā, nō Te Ūranga o Te Rā ahau, nā reira, tautoko ana au i tērā kōrero, ēngari rā, kua puta mai te haki Ā, mā i tēnei wā, ā, kua, kua tīmata ēnei o ngā waka ki te eke ki ngā, ā, ki ngā haki tuatahi, ā, kia tīmata i tēnei o ngā whakataetae mō te Senior Master Women WT12 500 metres. Uh, yeah, Dave, these races are, are short, sharp and fast, usually around the two-minute mark. Uh, be interesting to see what kind of times these make. The uh, Most of the men's double hull races like these have been running in under the 2-minute mark. We've been ranging between 1 minute 52 seconds and 1 minute 57. Be interesting to see how these senior master women uh, go in terms of time. Definitely, and the starts just happened. The green flag has gone and all of these women have pushed out. The start is definitely going to be an indicator for all of us here as to who will be leading it. We will look at the start and the middle to determine who's going to get it, and if it's too close there, well then we'll just have to wait till the end. The Senior Master Women WT12 500 Final. Koia nei ko ngā wahine e eke ana i ngā au o Tangaroa i konei i Karapiro, engari rā kei mua tonu te waka i tēnei wā te tirohanga. Ko Taniwha Kare Cruisers nō roto o Taniwha Dragon Boat i tēnei wā. Aye, this team, Taniwha Kare Cruisers from the club, we've already noticed in some of the racing today, the master men and the senior master men have been up there and they've been winning medals, so no doubt these ladies will have something to show as well to the rest of the club, club mates and club members. Ko Muriwhenua tēnei no Te Tai Tokerau, e hoe nei i tō rātou waka, e kaha nei ki te whakahaere, engari ko te tino whawhai, te tino pakanga kei waenganui i te ara nei. He tino pakanga kei te haere ki waenganui i a Drop Dead Gorgeous, Taniwha Kare Cruisers me Muriwhenua. He tino pakanga kei te haere kua, kua eke ki te haurua o tēnei o ngā whakataetae, o tēnei o ngā tukinga, engari rā i tēnei wā te tirohanga ko Taniwha Kare Cruisers tērā kei mua noa atu, engari rā ko Muriwhenua me, me te mōhio anō kei roto rā te, te rōpū o Rangaunu, ā, he iti pioke nō Rangaunu, he au tōna, nā reira me, me, me āta wāhi i tēnei, i tēnei wā, tērā pea e rua ngā waka kei mua, ā, ko te rārangi tuatoru me te rārangi tuawhā ko Taniwha Kare Cruisers ko Muriwhenua, he tino pakanga ki waenga i ēnei tokorua. It's a pretty close race as we're coming into the finish line there. It's a big race for first and second. In lane 2, Horouta is bringing up for rear for third place, but we've got the big fight going on between Taniwha Kare Cruisers and Muriwhenua as they come in. Taniwha's just got about a nose there, nose ahead, but the team out there from Te Tai Tokerau is giving them a bit of a run for their money. There's only inches in this as they come through. Ā, ko wai rā ko Taniwha pea te tīma i tuatahi mai? I te tirohanga atu ko Taniwha Kare Cruisers tērā i eke tuatahi, ko Muriwhenua tuarua, ko Drop Dead Gorgeous i tae ā tuatoru mai. Koia nei ko ngā wahine me kī, ngā wahine kuia haere, ā, te hunga mātāpuputu me kī o tēnei o ngā whakataetae, engari rā wahine mā, Taniwha Kare Cruisers, ka mau te wehi, me te tirohanga anō kua pau te hau. Āe, anei rātou te tata hoki o tētahi ki tētahi atu, engari anō kei te ara i tuatahi mai, ko te ara tuatoru Taniwha Kare Cruisers, ahakoa te tata i tuarua mai ko tērā tīma o Te Tai Tokerau ko Muriwhenua. Āe, he tino kaha tō Muriwhenua i roto i tēnei o ngā whakataetae, engari rā ko Taniwha Kare Cruisers nō roto o Taniwha, koia nei ko ngā. Ko te hunga i wikitoria i tēnei te WT12 500 metre final. This is an interesting division e te iwi because we've got our sixth cruise in there now. Results have come up. First is Taniwha Kare Cruisers with a time of 2:15.47. Muriwhenua in second place and Drop Dead Gorgeous third place at 2:18.9. An interesting division, it's slowly growing in strength. We only had 6 entries in it this year. There was a time when we were lucky to maybe get 3 crews in this division, but as more and more paddlers come up, they get into it. Anei rā e te iwi, ko tēnei reihi ināianei ki ngā taitama wāhine raro iho i te 23 tau, mana wāhine nō roto o Te Uranga o te Rā, Horouta waka hoe, Ara tuarua Hauraki White, Rip Zip and Bust, koira tētehi tīma nō roto o Te Aurere Waka Ama, ā, i tino kaha tō rātou hoe ki te taumata o ngā wāhine 19 ngā tau, tērā pea ka toa anō. Yeah, definitely Rip Zip and Bust did make waves in the under 19s, the junior 19s races, and we are getting ready to race right now. They also did get gold at the Waka Ama World Sprints, and by the looks of it, we are just about to have a green flag. Te, ai, te haki kākāriki kua puta, kua timata tēnei o ngā whakataetae, engari rā i roto i te rārangi tuatahi, tuarua, tuatoru koia nei ko te hunga i eke tere mai i roto i ēnei o ngā whakataetae. Koia nei ko Horouta Waka Hoe, ko Hauraki Sports Club, ko Te Aurere Waka Ama. Ā, e hoa, ā, i tēnei wāhi kei te kite nei tātou i a Hauraki, Hauraki White i te ara tuarua, ā, e tino, ā, āhua tino ōrite te tīmatanga o te, o te reihi nei, te ara tuatahi, tuarua, tuatoru, tuawhā hoki, i ōrite tonu tō rātou puta atu i te rārangi tīmata nei, engari anei rā ngā kākahu pīataata o Horouta Waka Hoe e whakaatu ana i tō rātou kaha. ā, me te hiahia anō kia eke ki te taumata tuatahi. And we're coming up into the 250 mark and the first turn.